АллахӀан бу хастам, марша догӀийла ийманан хьосте. Деношх цхьана дийнахь хьайн да вуьллур ву ахь, я нана юьллур ю каш чу. Зама мел яхъяларх уьш хьол хьалха бовлахь, тӀекхача дезаш де ду и. Цу дийнахь хьан бӀаьрг боккха бойтун дерг хӀун ду хаьий хьуна? Хьан дог синтеме деш. Нагахь ахь хьайн да каш чу вуьллуш, дуьненахь хьо хиллехь, цуьнан юххера накъост, и цомгуш волуш цуьнан юххехь, цо хьайна дов дичий собаре а хуьлуш, цуьнан бӀаьрхиш дӀадохуш, цуьнан маж нисъеш, мер тӀе а, бӀаьргашна барт йохуш, цо хьайга хӀуъа аьлчий велакъежаш. Иштта хьайн нанна а, цунна юххехь вара хьо, цуьнан гӀуллакхе хьожуш, цунна юург яош, куьйгашна барт йохуш. Иштта когашна а, коьрта тӀе а, цунна тӀера сагӀа доккхуш, цунна хазахетан дерг деш кхаънаш дохуш. Иштта тӀаьххьарлера зама ахь хьайн деца-ненаца яьккхинехь, дуьнен чуьра и шиъ дӀадахале. Цул тӀаьхьа и шиъ каш чу дуьллуш, хьо хьалахьаьжча, хьайн доьзал тӀехӀоьттина Ӏаш гича, ахь шайн деда я денана дӀайуллуш, эццехь хьайн берашка хьажалахь, воккхавеш. Ахь ала: «ХӀай сан Дела, нисбехьа уьш. Уьш суна юххехь хилийта ахь со сайн дена юххехь ма-хиллара». Делахь, хьо иштта ца хиллехь, йиш яц сан бохуш, цаьрга хьажа а ца хьожуш, цаьрга хьашт мел доцург олуш, уьш дийна болчу хенахь царна тӀе ца воьдуш, я царна халахетар деш, Ӏовжаме мел дерг дуьйцуш, уьш болчохь хьайн вежаршна луьйш, иштта цаьрца хьо хиллехь, хьайн да-нана ахь каш чу дуьллуш, хьо хьожур ву хьуна тӀехӀоьттина Ӏаш болчу хьайн доьзале Ӏадийначу бӀаьргашца. Кхерамца, ахь динчуьнца цара хьуна бекхам барна. Ахь хьаоьцур ду хьуна цаьргара, ахь мел динарг хьайн дена а, нанна а вон хиларца. ХӀай хьайн да-нана дийна хиларца дахар хаза динарг, и шиъ доккха хилча, я цаьршиннах цхьаъ, я и шиъ шиъ а, хьо хилла цаьршинца, хьо хилла цаьрца дика а, къинхетаме а, хьайна хаа балийта берашкара уьш хьайца дика хиларна чам. Дика хила шайн деца-ненаца, дика хир ду шуьца шун бераш. АллахӀ Ӏалашдойла шу.